Kit деген балларды суицидке итермелейтін әлеуметтік желдегі ойыннан құтылдық па дегенде тағы біреуі шыққан сияқты. Енді ата-аналар балаларымыз біреудің үндеуімен биік үйлердің шатырында жүгіріп ойнауды шығарды деп дабыл қағып отыр. Смотрите, три девчонки бегают по крыше. Бұл видеода Астанада түсірілген көрінеді. Бейне жазбадан кішкентай қыздардың көп қабатты үйдің шатырында жүгіріп жүрген анық көрінеді. Тіпті шатырдың жиегіне келіп, еңкейіп қарайтындары тағы бар. Ал мынау сурет Көкшетауда түсірілген. Мұнда 4 баланың зәулім ғимараттың шатырында тұрғанын көруге болады. Осы жайттерді ескерген ұстаздар мен ата-аналар балалардың мінез-құлқы мен әлеуметтік желідегі жазбаларын қадағалауға шақырып отыр. Ал жауапты министрлер тиісті жұмыстарға кірісеміз деді. Администраторларына біз арнайы хат жіберіп, ондай сайттарды біз немесе жауып тастап жатырмыз, немесе ондай парақшасын жауып жатырмыз. Мысалы, 17-ші жылы біз 9 мың жуық сайтты жаптық, 100 мыңнан астам осындай парақшаны жаптық.